Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының Үҙәк майҙанында бер юлы бер нисә сара уҙҙы. Сибайҙар Рәсәй Федерацияһының дәүләт флагы көнөн билдәләп, үҙенсәлекле акция, ойындар, конкурстар һәм флешмоб үткәрҙе. Шулай уҡ байрам сиктәрендә эшлекле осрашыуҙар, ауыл хужалығы ярминкәһе лә ойошторолдо. Тиҫтер балалар һәм үҫмерҙәр клубы ирекмәндәре триколор акцияһында ҡатнашыусыларға Рәсәй флагын бүләк итте. Ирекмәндәр шулай уҡ флагтағы өс төҫ нимәне аңлатыуы хаҡында һорау алыу үткәрҙе. Дәрттәре булғандар самокат фест ярышында ҡатнашты, балалар өсөн һүрәттәр конкурсы, төрлө ярыштар үтте. Урал аръяғы сауҙа йортоноң беренсе ҡатында Сибай крайҙы һәм тарихты өйрәнеү музейы хеҙмәткәрҙәре тарафынан әҙерләнгән бай экспозицияһы урын алды. Унда республиканың 67 муниципаль ҡала һәм районының флагы ҡуйылған ине. Сарала абруйлы ҡунаҡтар Рәсәй Федерацияһының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғусҡаров, Бөтә Рәсәй күҙ һәм пластик хирургияһы үҙәге директоры, хирург-офтальмолог Эрнест Мулдашевтың ҡатнашыуы оло мәртәбә өҫтәне. Сегодня очень много мероприятий. Башҡортостан Республикаһының Дәүләт йыйылышы ҡоролтайының был флагтар тәүге тапҡыр Сибайға күргәҙмәгә алып киленде. Быға ҡәҙәр бындай күргәҙмәләр башҡа ерҙә ойошторолғаны юҡ ине. Бындай байрам сараһы уҡыусыларҙа, йәштәрҙә һәм ватансылыҡ, илһөйәрлек тойғоларын тәрбиәләүҙә һис шикһеҙ үҙ өлөшөн индерә. Балалар киләсәктә үҙ иленең тарихы менән ныҡлап ҡыҙыҡһыныр, тыуған ерен һөйөр һәм яҡлар, үҙҙәренең уңыштары һәм ҡыуандырыр һәм ата-әсәләренә изге эштәр башҡарыр тип ышанам. Үҙәк майҙанда һәр ваҡыттағыса кеше күп булды. Ирекмәндәр бер туҡтауһыҙ уйындар ойоштороп, халыҡҡа күңелле ял минуттары бүләк итте. Ғаилә ҡулдары акцияһында күмәк ижад алға һөрөлдө. Ата-әсәләр ҡағыҙҙан төрлө төҫтәге ҡулдар ҡырҡһа, балалар уны баннерға йәбештереп, Рәсәй флагы яһаны. Мазартика, аҡ, күк, ҡыҙыл төҫ, дан һәм еңеү символы, берҙән флаг аҫтында һүрәт төшөрөү конкурсында балалар һәм үҫмерҙәр бик теләп ҡатнашты. Сегодня Сибай проходит очень важное мероприятие, потому что... Ҡалала бик мөһим сара үтә. Рәсәй флагы беҙҙең өсөн көс, берҙәмлек, татыулыҡ символы. Олоһо ла, кесеһе лә майҙанға сығып, рәхәтләнеп ял итә, конкурста ҡатнаша. Әйтергә кәрәк, илебеҙҙә халыҡтың йәшәйешен яҡшыртыу өсөн бик күп эштәр эшләнә, күп проекттар тормошҡа ашырыла. Берҙәм Рәсәй партияһы мәсәлән уңайлы мөхит проекты сектарында ауыл ҡалалары төҙөкләндерә. Бындай проект күптән кәрәк ине. Ихаталар төҙөкләндерелә, йәмәғәт урындары яңы төҫ ала. Коронавирус пандемияһы башланғас та, Берҙәм Рәсәй партияһы беренселәрҙән булып халыҡҡа ярҙам ҡулы һуҙҙы. Барыһы өсөн дә бөтәһенә лә ҙур рәхмәт. Был көндө сибайҙарға билдәле табип Эрнест Мулдашев менән яҡындан аралашыу бәхете тейҙе. Үҙебеҙҙең поликлиникала офтальмологтарға эләгеү бик ҡыйын булған саҡта, исеме бөтә донъяға билдәле булған яҡташыбыҙҙан профессиональ кәңәш алыу мөғжизәгә тиң булды. Табип күптәрҙе ҡабул иткәндән һуң Бөтә Рәсәй күҙ һәм пластик хирургияһы үҙәгенә йүнәлтмә бирҙе. Ошонда уҡ Сибай үҙәк дауаханаһы белгестәре лә халыҡты ҡабул итте. Бындай мөмкинселектәр сәләмәтлек поезды проезды сектарында тыуҙырылды. Медицина тикшеренеү уҙғарыусы күсмә станция хеҙмәте менән 200-ҙән ашыу кеше ҡулланып ҡалды. То есть мы впервые в мире научились, образно говоря, выращивать человеческие ткани. Беҙ донъяла тәүгеләрҙән булып сағыштырып әйткәндә кеше күҙәнәген яһарға өйрәндек. Шуға күрә беҙҙә Өфөләге үҙәккә донъяның бөтә ҡитғаларынан дауаларға киләләр. Хатта иң алыҫ иҫәпләнгән Австралия, Аргентинанан да килеп дауаланалары. Ғәрәп илдәрен әйтеп тораһа ла түгел. Көндә берәй сит ил кешеһенә операция яһайым. Йылына үҙәктә 1000-дән ашыу кеше күҙенә операция яһата. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә халыҡты ҡабул итәм, үтенестәрен тыңлайым. Башҡаса мөмкин түгел. Урындағы сифатлы үҙебеҙҙеке тип аталған ауыл хужалығы йәрминкәһен дә көтөп алды ҡала халҡы. Бында таҙа һәм сифатлы ауыл хужалығы продукцияһы, атап әйткәндә, һөт, ит ризыҡтары, бал, йәшелсә, емеш-еләк тәҡдим ителде. Кисә көнө флаг беҙҙең ғорурлыҡ һәм дан флешмобы үтте. Унда ҡала мәҙәниәт учрежденияларының яҡынса 130 кеше ҡатнашты. Артабан үҙәк сәхнәлә Элвин Грейҙың һәм башҡа йырсыларҙың сағыу концерты дауам итте. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. Сибай дауаханаһы алдында балаларҙың шат, ҡыуаныслы тауыштар яңғыраны. Бында үҙәк дауахананың профсоюз ойошмаһы медицина хеҙмәткәрҙәренең быйыл 1-нсе класҡа барасаҡ балалары өсөн ҙур байрам ойошторҙо.
Сары тау тапқыр мәктәп ишеген үрелеп асасак бәләкәстәргә мәдди һәм рухи психологик яктан ярдәм күрһәтү максатында үткәрелде. Буласак 1 класс укучылары яраткан мультфильм геройдары менән бергә уйнап кына калманы, балалар баксаһында туплаган белемдәрен дә барланы. Шулай ук уларның барыһы ла дәваханала профсоюздан бүләктәр алып та кылынды. Это мероприятие у нас традиционное, проводит 21 год. Медицина хезмәткәрләренең балаларына 1 сентябрь алдыннан ел һайын ошондай матур байрам узгару матур юлага үрелгән. Быел 21 тапкыр оештырылган сарала гадәттәгесә бүләк укучыларга канцелярия елмалары бүләк итәбез. 2000 елда сараны тәүге тапкыр башлаганда 19-20 генә бала булса, быел беренчегә барышлар саны 79-га җитте. Бәләкәстәрнең шат йөртләрен күрү безнең өчен икеләтә кыланычлы. Балаларның барыгына ла укуларны тик уңышлар теләйм. Шуны әйтеп үтәргә кәрәк. Быел Хайбулла, Елайыр, Баймак районнарының тиз ярдәм хезмәте лә үзләштерелеп, Сибай үзәк дәваханаһына кушылганга күрә, ошо тармакта ата-әсәйләргә эшләгән Баймак районыннан 1 класска барусы 2, Хайбулла районыннан 4 балага ошондай йыелмалар бүләк ителде. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Кадаева, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин, яңлыктар өчен. Матбугат саралары халыкты бер туктаусыз COVID-19 сиренә каршы прививка яһатырга өндәһәлә, был сарага битараф калучылар байтак. Күмәк иммунитетты тик күмәк прививка яһату гына коткара. Табиблар кәңәшенә колак халайык. Кем быелгы елда авырыган, уларга вакцинация үтәргә мөмкин. Антитела тикшергәндән һуң шул ук участковый терапевт табиб уларга рөхсәт кагыды бирә. Үтәргә мөмкин. Вакцинация йөкле катын-кызларга үтәргә була. Кем алдан планировать иткән шул вакцинацияны 1-нче, 2-нче, 3-нче триместрда йөкле катындарга вакцинация үтәргә була. Онкология сирләре менән авырыган пациентларга вакцинация үтәргә рөхсәт ителмәй. Олар үзләренең химиотерапия, лечение алган вакытларында вакцинация тыелып торыла. Был бүгенге көндәге бөтә аңлыктар. Һезнең өчен мин Фәруаз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә сәгәрәшләрдә бәйләнештә Instagram һәм YouTube сәлтәрендә карай аласыз. Һау булыгыз.